Pozdrav svima ljudi, sa vama je Dule na kanalu Gamer of Serbia i danas ćemo snimiti jedan, samo da maknem ovu stranu. Danas ćemo snimiti jedan video kako da, čekaj, ovo me nervira, kako igrati Roblox sa drugom. Ovako, prvo ćemo ući www.roblox. Evo tako ide. Idemo prvo Roblox. Ne mogu tako. Idem se, moram dođe na Google. Gdje kućem ovako. Obično. Google. I ukucam Roblox. Roblox. Idem ovdje. I snimit ćemo kako se prijaviti. Ovako. Username. Čekaj, ja ću ovo da obrišem. Da. Ovako. Ukucam na primjer Guslar. Password neka mi Guslar ID 04. Pozinka neka mi bude Deda Meraz 31. Da Mraz 31. Ili nalepić, neću se muči. Nalepi. Brode, to ćemo ovako nešto da izlupamo. Ušli smo. Dobro. I ušli smo. I tako. I ovdje imamo sad igrice. I ja prvo uđem, na primjer, ovo Assassin's Creed. Uđemo ovdje, play. Pokreni aplikaciju. Ovo mi se... Onda uzmete download and install Roblox. Ja, sačekajte. Dobro. I... Dobro, znači meni se neće jer sam ga ja već instalirao. Ali vidite ono što nam je bilo izašlo. Tu samo pratite te korake. Ali sad kako da... Primjer ja, sad kako da se... kako da igram s drugom, ne možemo da nađemo, da se potrefimo i tako to. Sad ću to da vam objasnim. Samo ja se primim na moj nalog i vraćamo se za sekund. Pozdrav svima ljudi, vraćamo se sad. Znači ne mogu da verujem. Imao sam ja i sestra jedan account. I ja sad napravim nove, mi se nešto posvađamo i kad i ja sad vidim, ja nemam nijednog frenda. Ja ne mogu da verujem. Ali vidite, kada uđete ovdje i imate na friend, sad ću da uđem na moj profil, na primjer. I vam se pojavi ovako. I pisat će, i ono će sada biti, ne znam što će biti napisano, i pisat će ovdje zeleno ovako, you're in the game. I tu kliknete i to vam je to. Ali sad kako, na primjer, ja imam puno stvari, sad kako da kako da kupujete stvari. Uđete na prodavnicu. Ne znam da je tu. Da, avatar ovdje. Making avatar. Onda uđete, ne, na katalog ovdje, da, na katalog. I, na primjer, što ja hoću, ja ću, na primjer, to. I sad, poslije se plaća Robloxima. Šta ću ja sad? Evo, piše ovdje prava cena, Roblox free. Kliknete na free. Znači, nema puno, ali evo. Girl, boy, man, girl, woman. Znači, eto. Ništa lakše. A kako kako ja da to skidam, kako ja to? Evo,
i ode, ja ne znam, nije, samo ovdje, remove, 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 sam tu izgleda gdje ti bude, evo vidite sad kakav sam ja. I to je to. Ljudi, nadam se da ste uživali u klipu. Možda će sad biti malo kraći klip i ne znam nije šta, ali ja mislim da sam sve lijepo objasnio. Ako vam nešto nije jasno, pitajte u komentarima. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Pos, hap, hap,